Yoboigo nigo Women Rep be county ya Nyamira Jerusha Mumanyi abakagwikirana ase omusangirikano yo ase ekirenga kyogosira ekanisa yo ase eng'encho y'obwagachi okwananiga bagakorwa egekure getindi gochia ase abaibori ababwate ebirengererio byogosara abana banyaruka ane mono chinga kiechiga cherusa boigo niga aeneke buna mbagendete kobweterana ase okoeneke bunango kiane bare chisegi chiegenga. Tubwata amatuko 16 aya tugutwara ogokwanira mono igoro ya mang'ana FGM na mang'ana gender based violence ya gutuka ase binyoro byaito igo nari kubasorora mwensi ase mwabeta abagusi na kubwa mono abantu bane banyamira bamwang'akirite chikura nko basorora naki andosi ase mokorora muntu de bwesi ogotema kubeka mang'ana ari atari amaronge aya gotema go intimidate especially omwana enyaruka no mwana no mongino okorokwo musubati boso mongino beiro mogotu amang'ana ina ara toko batoko gikerikere ngaki nande tware gusaba karomo konyora abantu baroigo bako babwata amang'ana bwekaine igo amang'ana imonya gikeri ane moseri abantu banga buna bukuru asigati ino ya no nyentware ngeno musiasi oito gaiga naganiria abana bari amaya nande mwaiguna ateba nande babekire mikakati emenene muna matemu agochikorendu Montonde bwensi orengereti nga matemu nko iberuare gusi gose Kenya andonsi sahau hata mimi niko kwa ile kamati ya education tumeweka mikakati sawa sawa amatemu itware ndubuya naende abana bakore buye no mwaka gochikwera tinko baganiria maya karamara chiko chaka festival chons.